Ataqqinartorsuup Dronning Margrethe aappaata sapaatip akunnerata naanerani nunatsinnut tikeraapallalaarnini assut nuannaralugu immikkuullarinnerarlugulu tusagassiortunut katersortitsinermi oqaluttuaraa. Det har været en dejlig oplevelse alt sammen, og jeg synes jo nok, at besøget i Maaniinnera nuanneqaaq, ingammik Ilulissani kangiata illorsua pikkunaqaaq. Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq isiginnaarluarisi. Ilulissani eqqakkanik Ikuallaavimmi inuup timaata ilaanik nassaartoqareersorlu misissueqqissaartoqarpoq. Tallimanngormallu ualilluinnaraa Ilulissani suliamut tunngatillugu tigusarinnittoqarluni. Tigusarinninnermut atatillugu angut sapaatip akunnerini sisamani tigummiallaassanngortinneqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit nalunaarutigaat. Ilulissani maani najugaqarfimmi nammaqarfimmi toqutsisoqarsimaneranik suliamut tunngatillugu tallimanngormat ualilluinnartoq tigusarinnittoqarpoq. Jamen, det seneste nye, det er jo, altså her i weekenden fik vi jo fængslet. Nutaarsiassaq kingulleq tassaavoq angut sapaatip akunnerata naanerani sapaatip akunnerini sisamani tigummigallagassanngortikkatsigu arnarlu akunnerit 24 pingasoriarlugit tigummigallagassanngortillugu. Foretaget, og så kunne vi løslade hende helt efter planen i øvrigt. Kalaallit Nunaanni Politiit qatserisartut suleqatigalugit Ilulissani eqqakkanik Ikuallaavimmi inuup timaata ilaanik ujaasinertik annertooq ingerlappaat. Tassanilu inuup timaata ilai marluk nassaarineqartut saniatigut timaata sinneranik suli nassaartoqaqqinngitsoq Jan Lambertsenip oqaatigaa. Nej, vi har ikke fundet flere, og Naamik, nassaaqqinngilaq, nassaaqqinnissamullu ajoraluartumik neriuutaarutilerunarpugut Ikuallaavimmi naammassinissatsinnut eqqagassamininnguit kisiisa amigaatigaagut, taamaattumik annikikkaluamik neriuuteqalaarpugut. Ilulissani sumiiffimmi sapaatip akunnerata naanerani tigusarinniffiusumi politiit misissueqqissaarput uppernarsaataasinnaasunillu nassaarsimasut Kalaallit Nunaanni Politiini misissueqqissaartartut pisortaata Jan Lambertsenip oqaatigaa. Ja, der er fundet de der Aap, uppernarsaatinik assigiinngitsunik nassaarpugut, annertunerusumilli oqaaseqarfigisinnaanngilakka. Aamma nassaat ilaat misissorluagassaapput uppernarsaatinullu naleqqersuullugit, tamannali aamma itisilersinnaanngikkallarpara. Ilulissanilu eqqakkanik Ikuallaavimmi timip ilaanik nassaartoqarnerani suliami annertuumi toqutsisoqarsimasutullu suliarineqartumi politiit suli suliassaqangaatsiarput. Jamen, der kører en stor efterforskning stadigvæk. Misissuineq annertooq suli ingerlavoq, suli inunnik arlalinnik oqaloqatissaqarpugut, nassaat arlallit misissorluaqqissaassavagut, Ikuallaavimmi suliat naammassisussaavagut, eqqaariikkattullu nassaat uppernarsaatillu katitertussaavagut, kingusinnerusukkut ilimanaateqarpoq eqqartuussivikkut suliassanngortitsissasugut, tassanilu uppernarsaatinik peqartussaavugut. Og der skal vi have nogle beviser, så vi kan køre sagen igennem. Ilulissani eqqakkanik Ikuallaavimmi inuup timaata ilaanik arfininngornermi oktobarip aappaani nassaartoqareernerata kingorna eqqakkanik Ikuallaavimmi misissueqqissaarnerit ujarlernerillu aallartinneqarput. Qeqertarsuarmiut Kangerlummiullu Avannaata Qimussersua Qasigiannguani aappaagu marsimi aaqqissuunneqalerpat aallartorpassuit akornanni takussaaqqilissapput. Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiat Ilulissani sapaatip akunnera kingulleq ataatsimeersuareersorlu tamanna aalajangiunneqarpoq. Qeqertarsuarmiut Kangerlummiullu ukiut pingasut matuma siorna 2018-imi Avannaata Qimussersuanut peqataaqqusaajunnaarput. Qimmeq qimuttuunngitsoq, kalaallit qimmiinut qimuttunut nuliutinneqarsimasutut taamani pasitsaaneqarmat peqataaqqusaajunnaarsinneqaramik. Qimmit marluk allanertanik akusaasut kingorna misissuinermi paasineqarpoq. Maannali tassa ukiut pingasut qaangiuttullu Qeqertarsuarmiut Kangerlummiullu peqataasinnaaleqqinnissaat siulersuisuuninngortut piffissanngorsorigamikku akuersissutigigaat, kattuffimmi siulittaasunngoqqammersoq Mikkel Jeremiassen KNR-imut paasissutissiivoq. KNQK sammiinnassavarput. Kattuffimmi sapaatip akunnera kingulleq ileqquusumik ataatsimeersuartitsimmat ukiuni arlalissuarni siulittaasuusimasoq 2018-imilu siulittaasutut tunuarnikuusoq Uumannameersoq Mikkel Jeremiassen siulittaasunngoqqippoq. Taassuma Johan Olsen kingoraarpaa. Siulersuisuunerillu marlunnik arnartaqartut aamma inissipput. Ilulissaneersoq Aapeli Lange siulittaasumut tullersortinngorpoq. Lisa Marie Rasmussen aamma Ilulissaneersoq aningaaserisunngortoq. Qeqertarsuarmeersoq Simigaq Heilmann kattuffimmi allattaaninngorpoq. Siulersuisuunernilu ilaasortanngortut pingasut ukuupput: Ujuut Olsen Qaanaamiit, Amos Petersson Uummannamiit, kiisalu Niels Ole Uuttuaq Kulusumiit. Nunatsinni coronavirusimik tunillatsisimasunik nutaanik ullumi paasisaqartoqanngilaq. Sapaatilli akunnerata naanerani inuit ikittuinnaat misissortissimasut nunatsinni nakorsaaneqarfiup nittartagaani nunatta.gl-imi allaaserineqarpoq. Nunarput tamakkerlugu coronavirusertut katillugit maannakkut 50-iupput. Taakkunannga amerlanerpaat tassa 43 Kommuneqarfik Sermersuumiillutik, arfinillit Qeqqata Kommunianiipput, ataaseq Kommune Kujallermiittoq. Kommunini sinnerini coronaviruseqartoqanngilaq. Ataqqinartorsuup Dronning Margrethep aappaata sapaatip akunnerata naanerani nunatsinnut tikeraapallalaarnini assut nuannaralugu immikkuullaarnerarlugulu tusagassiortunut katersortitsinermi ippassaq oqaluttuaraa. Naak dronningi 81-ilereeraluarluni Ilulissani Nuummilu tikeraarnermini pisassarpassuaqarluni pulaarfissarpassuaqarpoq. Dronning Margrethe aappaat Nuummut tikiinnaqaaq. Ilisimatusarfimmut nunattalu katersugaasivianut ilaatigut pulaarpoq. Saniatigut kaffillernernut qaaqqusaasarluni. Naak 81-inik ukioqalereeraluarluni Nuummiinnermini piffissaq atorluarpaa. Innuttaasunut ilassiorluni qaaqqusaanernut, nerersuartitsinernut, biskopinngortitsineq innuttaasunullu kaffillertitsinerit ilaatigut Nuummiinnermini pisorpassuarni peqataaffigisarlugit. Dronningi nunatsinni aasaq manna sivisunerusumik angalasussaagaluarpoq. Coronavirusilli tuniluunneranik angalanissaraluaq unitsinneqarnikuulluni. Taamaakkaluartoq nunatsinniinnini naammagalugu nuannarineqarpaa. Lidt usædvanligt besøg, fordi jeg ikke kun har Dannebrog med, jeg har Tikeraarnera immikkuullarippoq. Danebrogimut angalasinnaasimannginnama Kalaallit Nunaannilu Tunumiit Avannaaniit Kitaani Kujataanilu angalaffissaraluakka angunngitsoorlugit ikittunnguit kisiisa tikippakka. Tamannalu piviusunngunngitsoormat ugguaraqaara. Taamaakkaluartoq maaniinnera nuannerluinnartutut nalilerpara. Dronningip ataasiaannaraani nunatsinni tikeraarnini nuannaralugu tusagassiortunut oqaatigaa. Angalanerminilu misigisani immikkuullarissut suunersut apeqqutigineqarmat ima akivoq. Det har været en dejlig oplevelse alt sammen, og jeg synes jo nok, at besøget i Maaniinnera nuanneqaaq, ingammik Ilulissani kangiata illorsua pikkunaqaaq, illu qaqutigoortumik kusanartumillu sanaajuvoq. Taanna Kalaallit Nunaannut neriuutigisatsitullu takornariarpassuit tikeqqinnissaannut iluanaarutaassaaq. Biskopinngortitsinermut peqataanera aamma nuannaarutigeqaara, kalaallit erinarsullaqqeqigamik assut nuannaartippaannga. Dronningip Nuummiinnerani pisut arlaqarput, KNR-imiillu malinnaaffigaarput. Atagu takusaqarfigilaariartigu. Dronning Margrethe aappaat Nuummut tikimmat inuit arlallit mittarfimmut niuffioriartorput. Innuttaasullu alakkarterisut arlaqarput. Ilaat Aputsiaq Heinrich Eugenius atuarfimmi dronningip tikinnissaa eqqartorsimavaat. Taamaattoq anaanani aanaanilu ilagalugit dronning alakkarterpaat. Dronningilu ilisimasaqarfigilaarpaa. 1940-ernissaavoq, 81-erujuuvoq, suli takunikuunngilara. Kiisami sanioqquppoq. Aalaterivara. Qanoq ippa dronning takoqqaarlugu? Nuann. Nuummiinneranilu Aputsiatut dronningimut takorusuisut imaaginnavipput. Ilisimatusarfimmummi tikeriitsiarluni pulaalermat aamma silataani innuttaasut alakkaasimapput, meeqqallu alutorsarput. Qanoq aalateriva? Ilisimatusarfimmimi kristumiuunerup Kalaallit Nunaannut eqquneqarnerata ukiut 300-nngortorsiornerata malunnartinniarneranut dronningi peqataavoq. Jeg vil som rektor. Oqalugiarfigineqareerluni Hans Egedep kristumiuuneq pillugu allagai pillugit atuakkiaq Hans Egedep tikinneraniit ukiut 300 qaangiunneranni Kalaallit Nunaanni upperisaq inuiaqatigiillu pinnappaa. Kulturip illorsuani Katuami nereqatigiinnermi Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep arfininngormat qaaqqusineranut dronning aamma peqataavoq. Immikkuullarissumimmi nerersuaqatigiinnermut politikerit pisortat allallu ilaapput. Atisallu kusanartut atorneqartarmata arnartai immikkut ittumik kjolissaminnik piareersaasimapput. Dronningimut aatsaat neriartulerama persuarsiorlunga kalaallit kjolilianik pitaarusunnikuugama Louisep kjoliliaa atorpara. Sanianiippoq Nivi Olsenip partiiqataa Anna Wangenheim. Assigiimmillu kjoliliortoqarsimapput. Paasigakku Nuummi qanoq ajornartigisoq kjolinik takusineq taartunik pissarsinissaq paasillugu taava Nivi sanatitsisimasoq iluatsillugu Louise attavigipallakkakku qujanavissumik piffissaq kingullipajaaq atorlugu iluatsippara. Qaaqqusanilu ilaasoq alutornavissumik aamma pikisimavoq. Pikkunarpallaannginniassammat aanaqqiima, Nuilarmiu sanaavi atorpakka aamma taskerameeraallungalu piga aanaqqiima sanaara. Qaaqqusarpassuit nereqatigeereermata dronningip oqalugiarfigai. Kan man glæde sig som et barn? 80 sinnerlugit ukioqaraluarluni meeqqatut qilanaartoqarsinnaava? Tamanna uppernarsarsinnaavara. Dronningip nunatsinnukarnissaminut qilanaarsimalluni oqalugiaatini aallartippaa. Sapaammilu ullaamiit pilersaarutinik ulikkaavippoq. Nunatta katersugaasivianullu pulaarluni. Kalaallit Nunaata katersugaasivianiit Christian den Tiende aamma dronning Alexandrinep 1921-mi tikeraarnerannut eqqaassutissamut dronningi pisuttuarpoq. Innuttaasut dronningimik takorusuisut aamma tamaaniipput. Biskopinngortitsinermi ualikkut kalaallisoorluni ataqqinartorsuaq naalagiarpoq. Kingornalu Katuami Kommuneqarfik Sermersuumiit innuttaasunut kaffillertoqarmat inuppassuarnit alakkarneqarluni peqataavoq. Hotel Hans Egedemilu biskopinngortitsinermut atatillugu nerersuartoqarnerani Nuummi tikeraarnini naggaserpaa. Dronningi Nuummut tikeraareerluni ullumikkut aallarpoq Pituffimmullu ingerlaqqilluni. Angalanini naggaserlugu aqagu stationerumukassaaq kingornalu Danmarkimut uteqqissalluni. Paneeraq sidste dag i morgen pisortatigoortumik ippassaq biskopinngortinneqarmat dronning Margrethep peqataaffigisaanik Nuummi Hans Egedep oqaluffiani alutornaqisumik ivertitsilluni naalagiaqatigiittoqarpoq. Paneeraq biskopinngornissami tungaanut Kujataata Provsteqarfiani provstiuvoq. Qaqortumiinnerminilu illoqarfimmi ilagiit sinniisaanni ilaasortat suleqatigilluagaasa ilagaat. Taamaattumik biskoppitut sulilluassasoq Qaqortumi ilagiit sinniisaanni siulittaasup tulliata qularutiginngilaa. Anton Josiassen Qaqortumi ilagiit sinniisaanni 2018-imi ilaasortanngortoq massakkut siulittaasumut tulliuvoq. Biskopinngortitaaffinni. Biskopinngortitsineq toqqaannartumik KNR TV-kkut ippassaq aallakaatinneqarmat malinnaaffigilluarsimavaa. Qamuuna nuannaarlunga biskopinngortitsineq nuannerluinnartumik aamma toqqissisimasumik ingerlanneqarmat nuannaarutigeqaara. Paneeraq biskoppinngunngitsiarnini tikillugu maani Gertrud Raskip oqaluffiani ulluinnarni sulisaraluarpoq. Suleqatigiinnikooqaarput aamma inissialarujussuugami suleqatigiinnarlunilu. Siorna ukiakkut biskoppissamut qinersisoqarmat Anton Josiassenip Paneeraq qinersimanagu nassuerutigaa. Nassuerutiginassuarpoq uanga qininnginnakku maaniiginnarnissaa erligigaluarnermik. Anton Josiassenip biskoppinngortoq ilisarisimalluaramiuk sulilluassasoq qulaqutiginnginnerarpaa. Atorfimmi tassani piukkunnarluinnartuuvoq. Ajukkunnanngilluinnarpoq, tassami ilisimasarpassuaqarpoq ilageeqarnerup iluani. Aamma qanoq sunaluunniit ilageeqarnerup iluani suliassat tamaasa nalunngilluinnarpaat. Ilagiitinniissaatut sulineq pilerinarsissallugu Paneeraq Siegstad Munk siorna biskoppimut qineqqusaarnermini ilaatigut qineqqusaaruteqarpoq. Tamannalu piviusunngortissagaa Qaqortumi ilagiitinniissaani ilaasortat neriuutigaat. Ilagiitinniissaat soorunami qivialaartarumaaraat taanna kissaatigeqaara. Soorunami neriuuteqarfigaarput siunissami allanngortikkumaakkanik taakkua piviusunngortikkumaaraat. Ullumikkut eqqaamasaqangaarlunga. Paneeraq Siegstad Munkip biskoppitut sulilluarnissaa Qaqortumiit kissaatigineqarpoq. Ilageeqarnermi tamanna qullersanngorpoq. Aamma Kujataaninngaanniit suleqatigisimanera tunngavigalugu pilluaqqurusoqarput. Aammalu sulilluarnissaanut siunissami sulilluarnissaanut kissaalluinnarparput. Paneeraq Siegstad Munkip pisortatigoortumik biskoppinngortinneqarnera takusimanngikkussiuk nittartagarput knr.gl iserfigalugu isiginnaarneqarsinnaavoq. Ilulissaneersoq Mikkel Andersen talerminnermi Danmarkimi pissartanngorpoq. Tassami Mikkel Andersen talerminnermi aamma armwrestlingimik taaneqartartumi 78 kilo ataallugu oqimaassusilinni Danmarkimi pissartanngorpoq. Kom så, Mikkel! Nukersorluni timersornermi kalaallimik Danmarkimi pissartanngortoqaqqippoq. Aanalu Mikkel Andersenip talerpimmik talerminnermi ajugaanera. 78 kilo ataallugu oqimaassusilinni peqataasut 17-iupput, peqataasut arlallit aatsaavissuaq unammigamigit ilai manngilaartoortarlugit Mikkel Andersenip oqaluttuaraa. Manngilaartoortaqartut Mikkel Andersenip oqaluttuaraa. Mikkel Andersenip saamiata nukii aamma sulivinnassutaapput. Suuamarsinimik taaneqartartumi unammisut marluk arlaleriarlutik imminnut unammereerneranni aamma unammisaminut 3-0-imik ajugaavoq. Taamaattumik pissarsiaqarluarpugut assut nuannaarutigisatsinnik, Mikkel Andersen KNR-imut oqarpoq. Pissartanngorninilu ima oqaasertalerpaa. Misigisaq nuannersorujuuvoq. Ukua tassa kingullinni sukataarutigalugu sungiusarnikuulluni taavalu pissangatiginikuullugu qanoq angusaqassanerluni. Nuka Hansen aamma Supermaximi unammeqataavoq. Unammisut marluk imminnut tallimariarlutik tassani unammisarput amerlaneriarlunilu ajugaasoq ajugaasuusarluni. Nuka Hansen tassani 2-3-mik ajorsaqqalaarpoq. Unamminermi isiginnaarianit tapersersorluarneqarsimallutik Mikkel Andersenip oqaluttuaraa. Tapersersorteqarluarpugut unammiaqatigalu Nuka Hanseni. Tassani ilaquttagut tapersersuiartorlutik aamma isiginnaariarnikuupput. Soorlu aammalu nalunngisagut. Taakkualu tassa qiimmassaalluartorujuunikuupput unamminitsinni. Tamakkuupput uani sapaatip akunnerata aallartinnerani takutissinnaasagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsigut knr.gl-ikkut takuneqarsinnaapput. Unnussiorluarisi.